berhubungan dengan mayit atau orang yang meninggal dunia. Jadi apabila seseorang muslim itu meninggal dunia yang bukan mati syahid, artinya nah orang kita biasa meninggal dunia nih. Kalau orang mati syahid itu kan macam-macam, ada nang khususnya mati syahid itu adalah orang nang berperang menegakkan agama Allah, itu mati syahid ngarannya. Nah, kalau orang mati syahid semalam sudah dibicarakan, artinya itu kada perlu dimandii, kada perlu dikapani, hanya langsung dikuburakan aja. Karena mereka itu napa sudah kada dikenai hukum ataupun sudah dijamin orang itu adalah selamat daripada siksanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, adapun orang nang meninggal itu kada, bukan mati syahid, maka fardu kifayah atas orang-orang yang mengetahui atau orang yang mempunyai ilmu pengetahuan itu ada empat macam. Ini tugas kita nang hidup ngarannya. Apabila ada orang meninggal dunia, maka tugas kita nang hidup, khususnya orang nang berpengetahuan menilai, maka itu ada empat macam. Yang pertama yaitu memandikannya, yang kedua membungkus atau mengapannya, yang ketiga menyembahyangkannya, dan yang keempat menanamnya atau menguburnya. Ini tugas kita nang hidup. Jadi orang nang mati itu kada berisiko lagi nya. Bila sudah mati, tasarah nang hidup ja lagi. Handak mau dimandii, handak kada, atau handak ditimbai ke banyu ja, kada apa-apa ja lagi tuh. Kalau pang nang mati itu mengeluh, kadanya apa ai, tasarah nang hidup ai lagi. Nang dikanai hukum tuh siapa nang hidup, siapa aja nang hidup, karena ini fardu kifayah hukumnya. Jadi fardu kifayah itu napa? Kewajiban semua orang dulu. Tapi bila ada satu orang yang melaksanakan daripada kewajiban itu tadi, maka lepas dah berataan. Nah, kaitu. Nah, cuman bilanya kadada, habis berataan kana. Mulai dari nang tuha sampai ke nang halus. Pokoknya di kampung tuh apa, siapa aja orangnya nang berbentuk, orangnya nang bernyawa, maka semuaan dikanai dosa oleh Allah Ta'ala atau dikanai azab kena. Makanya resikonya di kampung tuh sebuting lah, bila inya kadada orang nang fardu kifayah nih, nang dikanakan fardu kifayah nih, kadada nang bisanya, maka itu pacangan kana azab kampung tuh pacangannya. Misalnya contohnya lah, fardu kifayah tuh banyak. Salah satunya fardu kifayah itu ilmu-ilmu, khususnya ilmu-ilmu nang dituntut namun kada fardu ain, seperti ilmu nahu, ilmu pacang membersih kitab-kitab nang kada babaris tuh, itu ilmu nahu ngarannya. Ilmu nahu, bila inya kadada di kampung tuh orang nang bisa mempelajari ilmu nahu, maka kampung tuh kana dosa. Jadi kita artinya berterima kasih tuh lawan orang nang ada bisi ilmu nahu nih. Karena kita taumpat kada badosa, jakanya sidin tuh kadada, umpamanya saikung tuh aja nang bisa, maninggal sidin, kadada nang mangganti, berarti sakampungan tuh pacang badosa tuh. Nah, bila sudah kita badosa, maka kita pacangan dapat azab kena, pacangan dapat bala di kampung tuh sana. Nah, lah tuh rasiko ngarannya tuh. Banyak. Kemudian lagi ada bae ilmunya, ilmu saraf, ilmu mantik, ilmu hadis. Banyak. Kadada nang bisanya baca hadis di kampung, kana jua itu. Nah, cuma kita alhamdulillah di kampung kita kan karena ada para ulama, para orang alim, maka ada sudah nang malapasakan itu. Nah, entahlah. Nah, itu nang kisahnya ulama itu sangatlah berjasa. Ulama itu sangatlah berarti. Kenapa saikung ulama tuh melepaskan dosa orang banyak? Nah, itu kan. Apalagi kebisaannya lengkap misalnya. Hadisnya bisa, nahu sarafnya bisa. Nah, ala ilmu-ilmu nang lainnya, ilmu faraidnya jua. Nang jarang ilmu ni nang diketahui napa? Ya ilmu faraid. Ilmu faraid tuh ngarannya ilmu pembagian harta. Itu ngalih dicari. Urang-urangnya aja nah ada tahu. Karena apa dinyatakan oleh Rasulullah, mengetahui ilmu faraid itu artinya orang nang ahli dalam ilmu faraid itu napa? Menempati separuh daripada ilmu dah. Kan setengah dari separuh daripada ilmu. Jadi itu berat ngarannya. Nah, sama kaya orang sabar, as-sabru nisful iman ya. Orang sabar itu separuh daripada iman. Artinya bila orang tuh kawa menanamkan kesabaran di dalam hatinya, dalam kehidupannya tuh, maka sudah separuh inya menempati daripada keimanan deh. Nah, jadi berarti kada mudah maandaknya sabar tuh. Kada mudah, kada seperti nang kita bayangkan. Ah, sabar itu nyaman haja bila batamuan nah, insya Allah kawa aja kita damai-damai. Nah, kaya itu nyaman aja pander. Tapi bilang tatamu. Nah, ya tuh. Ini suah marasai deh ya Allah. Mamadahi urang nyaman ja, sabar-sabarlah ya. Iyalah. Lagi nang saurang belum kana. Sabar-sabarlah maksudnya bang. Sabar aja lah, sabar. Bilang kana saurang. Kada karuan rasa jua ya rasanya. Jadi jar Kai Habib lagi saurang ja nyaman dah ya mamadahi urang aja, sabar-sabarlah. Suah kana saurang ja, harau kulang kabut jua mata katunga tingadah jua di sidin. Kan itu bapadah lawan aku gitu kan. Artinya napa? Menanamkan sabar tuh kada semudah seperti nang diucapakan kaytu nah. Nah, karena apa? Karena kawannya sabar itu dua. Apa kawannya sabar itu, lalawannya sabar itu syukur. Jadi bila urang kawa basabar, insya Allah kawa bersyukur. Dengan adanya inya bersyukur tuh kawa sabar. Nah, misalnya dapat musibah, bila inya sakit hati, kada sabar ngarannya. Bila inya kawa, alhamdulillah, untung kada aku mati, misalnya gitu. Nah, itu kan berarti kawa sabar mensyukuri atas bala nang diberikan Allah Ta'ala. Nah, memang pekerjaan nang kaya itu pekerjaan urang sufi pang. Urang sufi itu menganggap bala ni kada bala, kada, nikmat. Nah, itu urang sufi tuh. Urang tasawuf, urang ahli tasawuf tuh mereka menganggap semua cobaan, menganggap bala daripada Allah itu adalah dianggapnya nikmat daripada Allah. Karena dengan adanya bala, maka ingat lawan Allah. Itu urang sufi tuh. Ada kita nih kada leh, bila dapat nikmat aja nang syukur lah. Ada bubuhan yang itu bila dapat bala, ah, suka banget. Lalu hati urang tuh napa? Selalu ingat kepada Allah. Kawa menyadari diri, kawa merasaakan, oh, aku ni memang benar-benar urang nang lemah, kan kaytu. Nah, kaytu urang ahli sufi tuh berbeda dengan orang-orang kita awam biasa. Bahkan mereka tuh dicari-carinya nang dicoba oleh Allah Ta'ala tuh. Dicari-cari banar, jaka ibaratnya tuh dicaci maki katuju banar. Dihina, bahkan dipitnah. Katuju itu. Dicari-cari banar, jaka kawa tuh si fitnah urang hatatarusan. Itu urang wali itu kaytu maunya. Nah, cuma kada tabunyi banar aja pang. Cuma urang melatih kesabaran tadi pang, kawa kada sabar, kawa kada mensyukuri atas nang ditentukan Allah Ta'ala. Karena hakikat daripada cobaan apa? Itu takdir nang sudah ditentukan Allah. Lalu mampu kada kita menjalaninya? Nah, itulah. Nah, jadi kita kembali tadi. Artinya napa? Urang nang mati itu kadada baisi resiko lagi, terserah urang nang hidup. Maka kewajiban nang hidup ini empat macam. Nah. Oh, tadi hukum paraid, boleh mencari deh hukum paraid. Paraid itu ngarannya hukumnya apa? Membagi harta. Nah, membagi harta. Nang apa nang ini bertot, nang berhak menerima waris, nang ini nang kada berhak menerima waris, nang ini hitungannya sekian persen, nah ini bagiannya sekian persen. Itu ada hitungan-hitungannya. Nah, bila di kampung tuh kadada nang ahli nang kaya itu, maka kampung tuh dapat dosa. Nah, kadada nang bisa kaya itu tuh. Maka di kampung tuh badusaan tuh kampung tuh. Nah, cuma ada seikung barang, alhamdulillah napa nah seikung tuh pang malapasakan dah lawan urang banyak. Nah, itulah. Banyak lagi ilmu-ilmu nang lain tuh lah nang parlu kita ya gitu. Nah, jadi tugas urang nang hidup ini tadi napa lawan si mayit tuh pertama memandii, nang kadua membungkus atau mengapan bahasa urangnya tuh, kemudian bahasa nang katiga menyembahyangakan, dan nang keempat menanam atau mengubur. Itu kewajiban fardu kifayah ngarannya. Nah, apabila yang mengetahui itu hanya seikung haja, apabila seikungannya nang tahu tuh lah, maka hukumnya itu napa? Fardu ain. Artinya wajibnya tuh melaksanakan tuh. Kada kawa kada. Nah, itulah. Tapi bilanya banyak jadi fardu kifayah aja jadinya. Nah. Dan yang pertama tentang memandikan mayit. Sekurang-kurangnya, apa? Sekurangnya memandii mayit itu dengan meratakan air ke seluruh tubuh mayit sekali dan sebaik-baiknya itu tiga kali. Nah, ini cara urang memandii. Ini kalau lagi nah jadi pamandian kena. Hanya dua misalnya udah tuha kan, mandi jadi pamandian dulu. Nah, kada tasalah jadi pada dahulu baisa nih. Andai kata tapalipit, misalnya mati di perjalanan, ke mana tuju misalnya mencari orang-orang Kristen bertahan umpamanya. Ayo kaya apa kita mau tidak mau kalau menggawi sorangan. Nah, paksa digawi tu. Bila inya saikungan itu wajib hukumnya. Fardu ain tu kada boleh kada memandii itulah. Nah. Jadi memandiinya tu napa sekurang-kurangnya bakubui, niat dalam hati sahajaku memandii ini mayit fardu karena Allah, kubui lagi nah sampai rata. Ini sekurang-kurangnya kada baatur artinya tuh. Nah, kubur ya, nah, kubur-kubur sampai rata. Kaya itu nah. Tapi nang lebih bagus itu ada memakai aturan. Apa aturannya? Harus ada tiga banyu. Nah, tiga banyu. Sebuting banyu, dua banyu, tiga banyu. Nang biasa dah. Nah. Apa pertama? Ada di situ air biasa. Artinya air mutlak. Karena air mutlak pun apa? Air putih biasa, Pak, air sungai. Maupun air sumur kah misalnya. Ya. Yang dianggap banyu itu bersih. Kada ada kotoran atau kada ada najis gitu. Yang kedua, banyunya itu adalah banyu sabun. Banyu nang dikambuhi sabun. Nah, diharu dulu lawan sabun. Dan yang ketiga adalah air nang bacampur sedikit dengan kapur barus. Nah, jadi tiga macam banyu tuh. Nah, ini versinya macam-macam memandi ini. Ada nang disebut dengan mandi tiga. Mandi tiga ya sekali banyu biasa, kemudian banyu sabun, kemudian banyu campur kapur barus itu mandi tiga ngarannya. Karena mandi mayit ni adalah mandi ganjil. Kada boleh mandi, kada mau mandinya tuh empat kali misalnya, kada mau tuh. Jadi adanya tuh mandinya tuh mandi satu bisa, mandi tiga bisa, mandi lima, mandi tujuh, mandi sembilan. Itu caranya. Nah, cuma beda-beda caranya dari satu sampai itu. Cuma kalau mandi tiga, nang biasa dipakai kita di sini adalah mandinya mandi tiga. Ngarannya, artinya dari tiga macam banyu, kata nah. Dan disunatakan pulang ketika kita mangubuinya itu. Nah, ini sunat. Ini sunat jua hukumnya. Mangubui misalnya sudah kubal dah, kalau kubal dah saikungan nih. Sudah mandi nang berata tadi, mandi meratakan banyu tadi habis dah. Disabun kah misalnya atau handak kada disabun terserah aja. Yang penting rata banyu itu sudah semuaan selingkungan awak. Lalu kaina handak mandi sembilan jar. Nah, mandi sembilan tuh ya makai banyu nang tiga macam nih. Jadi basuhan pertama di mana? Kepala. Nah, baca di sini ghufranaka ya Allah. Sekali mengubui dah. Tak, ghufranaka ya Allah. Kedua pulang ghufranaka ya Allah. Artinya itu napa? Mudah-mudahan Allah memberi ampun kepada si mayit ini atas segala dosa-dosanya. Ghufranaka ya Allah. Tiga kali banyu sabun nih. Anu banyu putih tadi. Hanyar pulang banyu sabun. Kaya itu jua ghufranaka ya Allah pulang. Ghufranaka ya Allah. Ghufranaka. Tiga kali. Kepala tadi masih. Kemudian yang terakhir di kepala ini banyu kapur barus. Ghufranaka ya Allah, ghufranaka ya Allah. Habis itu. Sekali dah. Memang ukurannya tiga kali mengubui itu. Cuman dengan tiga macam banyu. Nah. Hanyar pulang berubah ke sebelah kanan. Bagus mulai kepala sampai bagus sebelah kanan hukumnya. Makanya disunatakan rajin dihiringakan lo, hiringakan lalu dikubui. Bacaannya ghufranaka ya Rahman pulang. Ghufranaka ya Rahman, ghufranaka ya Rahman. Tulisannya. Nah, banyu biasa dulu tiga kali. Mbah itu hanyar berubah ke banyu sabun pulang tiga kali. Hanyar banyu kapur barus tiga kali. Bacaannya sama sini. Bacaannya sama itu ghufranaka ya Rahman. Kemudian pulang sebelah kiri, dihiringakan pulang, diangkat kirinya kaya itu. Sunat hukumnya itu dibaca pulang ghufranaka ya Rahim. Basuhan pertama adalah banyu biasa, ghufranaka ya Rahim, ghufranaka ya Rahim, ghufranaka ya Rahim. Kemudian banyu sabun, sama aja ghufranaka ya Rahim, ghufranaka ya Rahim. Hanyar terakhir banyu kapur barus. Banyu kapur barus baca jua tuh ghufranaka ya Rahim, ghufranaka ya Rahim, ghufranaka ya Rahim. Nah, ini selesai sudah tuh. Mandinya habis selesai dah. Artinya mandi sembilannya selesai dah tuh. Tinggal lagi napa? Sunat terakhir maudui. Maudui lagi sunat jua hukumnya. Jadi handak kada baudu kada boleh aja, cuman lebih bagusnya diudui. Nah, baudu tuh niatnya sahajaku maudui ini mayit gitu tuh sama kaya mandi tuh jua. Sahajaku maudui ini mayit fardu karena Allah. Nah, lah. Cuman sebelumnya, sebelum melaksanakan ini diwajibakan dulu urang tuh napa? Diistinjai. Istinja dulu. Kaya apa istinja urang hidup? Nah, Bila urang tuh lagi hidupnya selalu cangkal beistinja dengan bersih, insya Allah matinya kada ngalih jua. Tapi bilanya sembarangan beistinjanya lagi hidup nih, lagi sehat nih, maka matinya ngalih jua tuh. Diistinjai itu lapah tuh. Kenapa? Karena kada bersih. Nah, jadi istinja waktu handak, waktu ketika waktu maistinjai meninggal tuh tergantung keadaan urangnya. Makanya urang jadi mengantisipasi bedahulu napa, sudah meninggal bersih dulu. Imbah dibersihi dikariup pulang. Tuh. Waktu perlu waktu membersihi itu urut di paparutan dulu. Urut tuh, nah. Supaya keluaran kotoran dulu. Sudah inya keluar kotoran tuh, hanyar dibersihi. Bersihi, sudah bersih, air kariupakan pulang supaya jangan lagi tabuka. Nah, itu. Itu kaya itu aturannya. Nah, supaya kotoran tadi kada talalu, kada mengeluar lagi. Karena kalau inya mengeluar di saat inya haratan kita mandi itu sulit urusannya. Apa kaya itu nah, terlambat mandinya. Maka resiko urang memandi ini bilanya masih kada bersih ya belum pang selesai dulu. Terkecuali kada kawa lagi. Nah, kada kawa lagi, tetap keluar tatarusan dengan daya upaya lagi tuh, nah, dipaksa disumpali di apa gitu. Boleh aja. Itu kebijakannya lagi tuh. Lah, itu rahasia pang lah. Itu rahasia pamandian. Rahasia pamandian tuh, kada kawa lagi dipandir nih tuh. Itu sudah kebijakan bila sudah kada kawa dibendung lagi tuh, misalnya urang nih keluar darah kotoran-kotoran lah, atau kan darah, biasanya darah lagi yang keluar tuh. Kada kawa ditahani lagi. Kaya apa caranya? Dah, diatasi lagi, dibijaki. Kaya itu. Nah, diistinjai dulu tuh. Istinja kaya mana kita beistinja lagi hidup. Nah, sudah kalo pelajaran istinja lah. Tahu ya lo dah. Kita ulangi ngalih pulang nah. Hah, kada mulai lain itu, itu jua. Hah? Biasanya maulang nih kada sama pang kaya asal nih. Penjelasannya tuh inya bicara pamandirannya kada takasih tuh. Inya mah bisa aja pang apa jurang tuh mengalir-ngalir sedikit lah. Nah, istinja itu harus menghilangkan dulu atau meyakini empat macam hal. Nah, misalnya babasuh gitu lah. Nang diyakini itu empat macam. Pertama harus menghilangkan bau. Kaya apa membuktikan bau tuh supaya hilang? Berarti wani mencium. Istilah kasarnya. Cuma di sini mainnya keyakinan aja. Nah, main keyakinan aja pang. Sudah rasa hilang baunya, dah, yakin deh kada hilang baunya, ya sudah. Nang kedua menghilangkan rasa. Rasa tuh napa? Seharusnya di dalam urang beistinja itu rasanya harus kasat. Bila masih lincar, tentu kada bersih. Jadi hilangkan dulu lincarnya tuh. Nah, gosok berapa kali kah membasuhnya, menggosoknya. Ini kada behitungan ini. 100 kali kah? Tetap bilanya masih lincar rasanya, kita belum yakin, maka kada kawa dipadahkan bersih. Itu urang istinja. Jadi harus, nah, bersih. Digusuk kaya apa kah barang aja. Yang penting harus bersih. Harus hilang lincarnya. Nah, itu rasa ngarannya. Yang ketiga menghilangkan warna. Warnanya tahu leh. Ada lagi pang kira bendanya itu nah. Anggaplah kawa aja menghilangkan itulah. Nah, nang terakhir yakin. Ketiga-tiganya ini diyakini. Baik itu rasanya, baik itu warnanya, baik itu baunya. Dasar bau. Makanya membuktikan bau kadada, wani mencium. Merasa menyatakan rasanya memang bujur kasat, dasar terasa kasat. Menyatakan warnanya kadada, maitihi pang itu. Nah, itulah. Jaka ibarat bawawanian. Jangankan mancium, pada bisa manjilat gin wani karena kebersihannya tangan kita ini tadi. Warnanya memang kadada, wani kaytu nah. Tapi kadada pang mancium sawat oleh, namanya sawat manjilat kadada. Cuma saking artinya tuh, kawa daripada saking meyakinkannya kebersihan itu tadi, wani manjilat bakas babasuh tuh. Nah, itu urang baistinja lah. Hanyar ditambah niatnya, tambah waktu memulainya tuh tambah niat dulu, sahaja aku beristinja karena Allah. Hanyar di tengah-tengahnya sunat baca Allahumma tahhir qalbi minal farji. Allahumma tahhir qalbi, Allahumma tahhir farji minal fawahish. Ya Allah, bersihakan farajku daripada segala kekotoran. Allahumma tahhir farji minal fawahish. Sambil di tengah-tengah babasuh tuh nah. Sunat baca itu. Mun kada babacaan pang, kada apa-apa ya jua. Nang penting empat macam ini yang harus diperhatikan. Nah, jadi selagi belum yakin, nah, selagi belum yakin jangan coba nang ampih lo. Harus yakin merasa bersih dah. Artinya terlintas dalam hati nih, bersih sudah nah. Nah ya sudah bersih tuh. Bila masih asa bersih, asa kada kah? Kada bersih tuh hukumnya. Nah, itu istinja kayak itu. Makanya istinja tuh kada ada, ada semalam orang bapander. Istinja itu harus 40 kali membasuh aja. Aku kada wani mendapat 40 kali tuh. Ampunku bilanya kada yakin kada ampih. Jadi 100 kah? Hah? Nah ya 35 ke 40 kah tadi. Ampunku ini 100 pun, 100 pun bilanya kada, tetap kada yakin, tetap kada bersih. Kayak itu nah. Nah, itu. Jadi yakinnya itu nah iyanya benar. Lah, bilanya kada yakin kada kawa. Nah. Sama kayak itu jua tadi memandi urang mayit tadi. Di situ nang bertanggung jawabnya siapa? Nang bertanggung jawab atas kebersihan si mayit tuh waktu kita memiradu siapa? Ya urang nang memiradu. Nah, nang miradu tuh kan kita kayak lah. Nah, biasa aja. Dilajari tuh. Ini kan kemaluan. Nah. Ini perisai aja, jasa pamandian. Ada lagi. Ini dah tergantung nang memadahkan nih. Bersih aja dah, bersih. Lah jadi asa belum lagi nah, biasa pulang tuh. Jadi memiradui ini kada kawa sembarangan. Istilahnya kada kawa sembarangan pang karena nang ragu-ragu tarus tuh kada kawa lalu itu ngalih sana. Ih, makanya akhirnya dicium tuh, cium ya. Bebau lah, bau napa? Kada ada berubah baunya, insya Allah itu sudah bersih orangnya. Nah, jadi tergantung urang nang memiradui gitu nah. Makanya dicari urang asbahnya rajin, siapa asbahnya aja. Karena ini kan bertanggung jawab lawan si mayit gitu. Kalau di Makkah itu kada ada pang, diserahkan semuaan lawan pamandian. Serah pamandian lagi nang memiradui itu kayak apa, kayak apa kah? Kada lagi, serah bulat tuh pang dah. Nah, kita sini sangalih lo leh gitu. Ada jua bahanu sepalih nang kayak itu ya serah bulat tuh. Nah, cuma lain pang pamandirannya mungkin itulah. Pamandirannya lain pulang. Karena tuh urang disuruh ya lo. Nah, nah. Nah, itu. Jadi banyunya tadi tiga macam, banyu biasa, banyu sabun, dan banyu kapur, banyu kapur parus. Paham kada lah cara memandi itu deh. Nang katiga, nang kadua pulang napa cara membungkusnya, membungkus mayit itu deh, mangapan jar kita. Nah, sekurang-kurang membungkus mayit itu lapis kainnya, selapis kain. Itu kalau misalnya kadada lagi kainnya, boleh aja selapis. Nah, boleh selapis. Tapi lamun inya ada kainnya, duitnya banyak masih, maka diharusakan tiga lapis. Nah, tiga lapis. Membungkus kainan, makanya berapa lembar ya? Ya, tiga lembar berarti kan, tiga lapis ngarannya. Jadi seandainya kadada kainnya, kadada, kan ngalih mencari. Lalu apa boleh buat ai, selapis aja ada, boleh aja selapis jua, asal tertutup semuaan. Tapi lamun ada kainnya, duitnya ada pulang menukar, kawa aja, boleh. Ada diharusakan tiga lapis. Nah, itu untuk laki-laki. Bagi bibinian tuh sama aja pang, pada tiga jua, cuman tatambahanan apa? Wilayah. Kemudian lagi apa nih ngarannya? Ini segala karo nih, nang ini nah. Tambah wilayah. Nah, itu jadi lima jadinya. Lawan baju sebuting. Nah, lima. Lalakiannya jua tiga kain, kain anunya, lapisannya, tambah baju sebuting jadi empat. Jadi bibinian tambah sebuting lagi, lalu tambah wilayah lawan kerudungnya ini nah. Wilayah ya, kalau kerudung tuh wilayah ngarannya lah. Lawan mukana bawah nih jadinya sambutan itu. Nah, itu ngarannya jadinya lalu jadi lima. Itu bibinian. Kadada nang kayak itu. Ayu asa tatukup aja sudah ya, ya dah. Kadada bendanya misalnya kan. Tapi untuk saat ini kadada pang, kadada bendanya, ada itu lah, tergantung nukarnya lagi lah. Nah, itu. Nah, nang ketiga pulang tentang aturan menyembahyangkannya. Nah, rukun-rukun menyembahyangkannya ini disebutkan di sini berapa? Ada lima. Yang pertama niat beserta takbiratul ihram. Jadi orang menyembahyangkan kayak kita sembahyang bujur jua ya, berniat jua. Nah, niatnya itu kan kalau yang biasa itu usolli, nya niatnya ada beberapa macam. Empat macam harusnya lah, misalnya lah. Niat untuk lalaki lain, Niat untuk bibini lain, nang mati nih. Kemudian untuk kakanak laki-laki lain, kakanak bibinian lain. Usallinya tuh dan kasadnya jadi sama lain jua. Kalau untuk lalakian nang mati nang tuha kaya kita nih, tuh usalli fardal kifayati ala hadzal maiti, hadzal maiti arba'a takbiratin makmuman lillahi ta'ala. Itu jadi makmum kita kan. Jadi kusembahyangkan fardu kifayah atas ini mait, atas ini mait laki-laki, itu dalam hatinya, atas ini mait laki-laki karena fardu karena Allah. Kalau bibinian sedikit dirubah, usalli fardal kifayati ala hadzihil, itu. Ya lah. Nah, ini tahuan kaumnya lah. Artinya ala hadzihil, tapi hujungnya maitati. Tadi kan hadzal maiti lalakian, ada ini hadzihil maitati. Arba'a takbiratin, ampat takbir, makmuman jadi makmum karena Allah. Adapun kakanak, nah kakanak tapanjang sedikit. Bilanya kakanak nang di bawah umur, maksudnya nang di bawah, belum balig, dianggap kakanakan. Kita nyambayangkan usalli fardal kifayati ala hadzal maitit tifli. Itu ulang. Maitit tifli lalakian tuh lah, hadzal maitit tifli. Sama arba'a rakaatin sama, nang dirubah tuh itu aja, ala hadzal maitit tifli. Ada tadi kan pertama ala hadzal maiti lalakian urang tuha. Hadzihil maitati bibinian nang tuha. Kalau lalakian pulang, lalakian nang kakanakan, hadzal maitit tifli. Jadi kusembayangkan fardu kifayah atas ini mait kakanak laki-laki. Nah, itu pulang. Atau anak-anak laki-laki menjadi makmum karena Allah atau mengikut imam karena Allah. Kalau bibiniannya pang nang meninggal kakanak dan dirubah ala hadzihil maitatit tiflati pulang itu. Nah. Makanya rajin kalau inya antum malah handak nyambayang tuh laki-laki kah binian kah? Biasanya kalau orang nang paham, orang nang paham langsung di pengumuman aja mandangari. Kayapa di pengumuman? Telah meninggal, innalillahi wa inna ilaihi raji'un jar nang di muka tah. Ulun mewakili daripada ahli warasah ini maitah jar. Oh, berarti paham dah. Urang ini bibinian nang meninggal. Nang bepidato tu paham jua kan. Berarti memadahakan bahwa nang mati tu bibinian. Tapi bila inya, ulun mewakili daripada ahli waris ini mait. Oh, berarti lalakian. Karena waris mait laki-laki kalo. Kalau warasah maitah berarti bibinian. Nah, itu kode ngarannya. Tapi nang sakit nih, nang membaca nang bepidato kada paham jua. Ada nyanyuk am. Nang bibinian kalau ini waris ini mait ja, iya am dah nyanyuk am. Misalnya nang datang kada tahu kan, misalnya nang jauh nyahan. Biasanya kaya itu. Tuh ngalih am itulah. Tapi biasanya jarang pang orang pidato tuh kada paham ya lah. Pasti udah ngerti kaya itu nah. Insyaallah. Jadi ada aturan jua lah nang bapidatunya tuh. Kada kawa sembarangan jua. Lamun orang memahami, lamun orang kada memahami kada apa ai jua, biasa ai. Nah. Jadi ada niat, niatnya empat macam tadi pang. Bila orang tuha lalakian kaya ini, orang tuha bibinian kaya ini. Nah, jadi perlu tahu kita nang meninggal nih, tuha kah bibinian nih, anum kakanak kah. Nah. Kemudian yang kedua syaratnya atau rukunnya itu napa? Berdiri bagi orang yang mampu atau orang nang kuasa. Mun kawa berdiri nyambahyangkan dah, kada usah, kada kawa, jangan beduduk kaya itu kan. Nah. Syarat nang keempat, rukun nang keempat, empat kali bertakbir termasuk takbiratul ihram. Ya, makanya empat kali takbir. Karena sembahyang sunat apa sembahyang mait ini kada ada lo berukuk leh. Jadi ada kisah dah. Kenapa? Urang ini kan hanyar jua sembahyang mait nih, baik tu barukuk ai. Sudah imbah takuni urang, napa jar urang? Anu, aku keluarga parak kam jar. Lalu barukuk kisahnya nih, menghormati banar lawan nang mati. Iih, jar urang kaya itu kah? Nang menakuni cuma kada paham jua. Iih, kaya itu kah jar. Berarti bila keluarga parak kaya itu lah jar. Iih, jar kam kaya itu jar. Nah, pas sama pada kada bisanya aja lah. Padahal napa? Memang dasar kadada, kadada barukuk. Hanya di situ napa empat kali takbir. Nah, di dalam empat kali takbir itu napa? Takbir pertama kita diwajibkan membaca atau disunatkan membaca Fatihah. Fatihah. Jadi takbir pertama Fatihah. Nang paling bagus itu membacanya sesudah takbir yang pertama. Itu Itu nama Allahu Akbar. Baca Fatihah. Kemudian pada takbir yang kedua, lalu baca lagi apa? Salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekurang-kurangnya nang kita baca salawat tu ya nang biasa, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nang paling afdalnya, nang paling akmal, nang paling sempurna bacanya ya salawat Ibrahimiyah ngarannya. Ya nang kaya kita tahiyat tuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sampai situ. Itu takbir nang kedua. Kemudian pada takbir nang ketiga, kita disunatakan mandoaakan lawan si mait ni tadi. Napa doanya? Nang sudah menjadi kebiasaan para ulama-ulama salaf dahulu tu napa? Nang dibaca Allahummaghfir lahu, kalau nya lalakian lah, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kalau nya bibinian ganti lahunya tu lawan laha. Allahummaghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Itu jadi ganti. Tu tuha kakanak, kaya itu pang bacanya. Tu nang paling handap dah. Nang paling panjang ada eh. Nang handap jangan nyaman kali lah. Ya, dosa terlalu panjang. Kaina tapuntal ulang, kaina kada ingat lah, orang sudah Allahu Akbar, seorang belum habis lagi. Nah, itu bila kada lancar banget kada kawa. Jadi nang paling handap aja dah. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Masih ada waktu tambahi lagi sekali dua kali. Paling bagus tiga kali baca Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nah. Jadi kalau nya bibinian diganti laha. Kemudian yang ke takbir keempat yaitu napa? Memberi salam. Eh, bukan. Sebelum memberi salam artinya nih. Nah, lalu kita bertakbir keempat, maka kita baca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Itu paling handapnya. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Kada bisa pang, aku kada hafal itu. Nah, napaan jadi boleh nang lain? Karena itu sifatnya doa. Jadi doa tuh handak bahasa kita kah? Mudahan mait ni kada diazab oleh Allah Ta'ala. Kada bisa jua. Kada ngai doakan apa kah mait nih. Nang penting jangan babunyi. Nah, jangan ya Allah. Nah, itu salam. Itu merusak lawan sembahyang. Yang karena ini tetap dalam hati, dalam hati. Atau itu bisa aja itu. Tapi yang paling bagus, yang paling sempurna tadi ya baca Arabnya. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Nah, itu baca. Kalau tambahannya biasanya rajin waghfir lana walahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Nah. Dan apabila mait itu laki-laki, maka waktu menyembahyangkannya itu sunat hukumnya kepalanya itu diandak di sebelah kiri. Artinya apa? Ya kahilir. Kita kan gitu kalau berhadap ke sini lah, kayak ikam tuh nah. Berarti sebelah kiri kalau sini. Sebelah situ lah. Otomatis kepalanya sebelah sini. Nah, itu hukum sunat hukumnya. Jadi misalnya tapapa hurup kepala nih, jangan berarti dibahas ya. Aku tetamu pang suah lah. Ada orang abut. Kenapa tuh kepalanya tuh jar salah tuh. Mah, abutnya maka pas tagantar aja mait itu putar-putar aja jadinya kan. Akhirnya dua telu kali balik jadinya. Jadi seikung salah, seikung salah. Pas akhirnya telu kali memutar-mutar itu aja. Nah, iyanya kayak itu juga yang kayak asal. Kan daripadanya tuh. Rupanya ada nang hala aja sama pinanya lah. Nah. Nah, itu sunat hukumnya jadi andak ke sebelah jihat sebelah kiri. Kalau inya bibinian, andak di jihat sebelah kanan. Ya nah hadap ka hulu. Bila bibinian, ya sunat hukumnya. Kalau yang lainnya sudah kah, Isya? Sudah? Belum kah? Itu lain kah orang ajan tadi? Kada jadi minta, aku nih menggesak-gesak jua nah supaya habis gitu. Cuma jauh lagi nah. Handak memasukakan ke masalah zakat, jauh lagi nah. Sasakali aku lagi pertemuan ini. Nah, kemudian syarat sah sembahyang mait. Yang pertama, sesudah mait itu apa? Sesudah mait itu disuciakan, artinya sudah dimandii, diistinjai sudah. Nah, itu. Yang kedua, jangan terkemuka orang yang menyembahyangkan itu dari maitnya kecuali sembahyang gaib. Artinya apa? Menyembahyangkan jangan kamuka pada si maitnya. Itu jelas pang dah lah. Kada mungkin pang itu lah terjadi. Cuma kada tahu pang orang pulang kada kakaruan jua. Nang bahaya tu kaya ini, sapnya nih hibak lalu di muka. Misalnya diambin. Nah, ya diambin dengan aja. Nah, itu nang kada kawa itu. Harus ke belakang mah itu lah. Nah, itu jangan. Kecuali sembahyang gaib. Sembahyang gaib ini apa maksudnya? Maitnya kadada, matinya di Banjar. Kita sembahyang gaib di sini, boleh. Tapi sunat usallinya ya kaya usalli fardal kifayati ala hadzal maitil ghaib. Makmuman atau imaman atau surangan ada lillahi ta'ala. Aku sembahyangkan fardu kifayah atas mait yang gaib. Nah, mait yang kadada ujar kita mengikut imam karena Allah. Nah, itu babarang aja andakannya. Karena kadada jua impu maitnya. Barangnya taka muka, taka belakang lah. Nah, tapi disambat di gaibnya itu. Ala maitil ghaib. Dan adapun tentang cara menanam mait, nah, kita menguburkan pulang lah. Sekurang-kurangnya menanam mait itu dalamnya sekira-kira jangan sampai timbul bau keluar. Itu syaratnya dulu pertama. Mun kawa kita walaupun di kayapa kita supaya hitungannya bau kadada lagi timbul dah. Jadi kada mesti disyaratakan jua pang harus sekian dalamnya, kada jua. Cuman kebiasaan supaya jangan mandangar ja urang di atas nih. Kayapa berarti liwat talinga. Nah, kaitu. Jadi ukurannya liwat talinga sedikit kaitu nah. Supaya urang nang di atas nih kada, nang di bawah nih kada mandangar urang di atas. Tuh udah hakikatnya aja pang itu, kebiasaan urang bahari. Nah, karena nang di bawah tuh bilanya bajalan, nang di atas nih tagantar. Jadi munnya tinggi itu kada pati kadangaran. Nah, itu maksudnya. Atau urang bapandir kah. Nah. Tapi nang pastinya banar bau jangan keluar. Dan juga jangan sampai dibongkar oleh binatang. Dan disunatkan di dalamnya kubur itu sapandirian sahasta. Nah, ini hal lagi disunatakan sapandirian kita nih tambah sahasta pulang. Dalam banar tuh. Itu dalam banar leh. Nah. Nah, ya kada tahu ai ukurannya kaya itu pang. Dan wajib hukumnya mait itu dihadapkan ke kiblat. Nah, ini pernah terjadi. Urang ni ragu-ragu menanam ni apakah mait ni tahadapakan ke kiblat atau kada. Pas akhirnya napa? Dengan keraguan itu wajib dibongkar tuh. Misalnya ada salah satu lah misalnya nang yakin menyatakan tadi ja mait ni kada tahadap ke kiblat kaitu nah, tatilantang, maka wajib dibongkar tuh. Nah, jadi dan itu harus dibujurakan lah hukumnya itu. Jadi wajib tuh wajib hukumnya menghadapkan mait tuh ke kiblat. Kalau kita bapati ini kan langsung di pati itu pang memperhatikan dah. Nah, itu. Kalau inya nang di dalam liang lahat otomatis paksa mulai di kubur itu melihatin pas kadanya. Karena hukumnya tuh apa? Wajib. Bila inya kada dianuakan ke kiblat berarti berdosa kita. Kita nang hidup berdosa. Nah, itu pang. Makanya fardu kifayah tadi. Makanya itu pang rasiko-rasiko urang nang hidup nih. Nah. Gin situ ja dulu lah. Kalau panjang penyaduan pulang kada kawa ajan nih lah. Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya dan barakahnya. Mudah-mudahan kita dapat memakainya. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.